Matt, il y a une urgence. Tu poursuis un chauffard et on dirait que tu as une mauvaise toux. Tu vas bien? Bon, si tu le dis. Le voilà. Matt, tu devrais vraiment ralentir. Allons voir Amber. Elle va guérir ta toux et ensuite on reviendra attraper le chauffard. Bonjour Amber. Bonjour bébé Amber. Matt, la voiture de police a une très mauvaise toux. Vous pourriez l'aider? C'est vrai? Super. Oh non, voilà que ça lui reprend. Suis Amber jusque dans la salle d'examen. Par quoi vas-tu commencer? Tu vas diagnostiquer le problème en regardant sa langue. Tire la langue. C'est ça. Matt, tu peux faire comme bébé Amber. Qu'y a-t-il? Sa gorge est irritée et brûlante. Tu as quelque chose pour le guérir? Qu'est-ce que c'est? Du sirop pour apaiser sa gorge irritée? On a besoin d'autre chose? D'une cuillère? Ne dis pas de bêtises, Matt. Tu en as eu assez. Qu'est-ce qu'on pourrait faire d'autre pour Matt? Rafraîchir sa gorge? Ok. Avec quoi? Tu le sais, bébé Amber. Des glaçons? Très bien. Attention, ne fais pas tomber les glaçons sur le sol, c'est très glissant. Excellent travail, les amis. Merci pour votre aide. N'oublie pas de prendre un bonbon en sortant. Bravo, Matt. À bientôt. Bonjour Hector. Quelle belle journée pour voler. Le soleil tape très fort. Tu devrais probablement porter des lunettes de soleil. Attention! Oh non! Tu t'es fait mal? Tu ferais mieux d'aller à l'hôpital pour qu'Amber regarde tes blessures. Tu ne t'es pas raté. Amber va s'occuper de toi. Allons-y. Bonjour Amber. Hector a eu un accident et il est venu te voir. Tu peux l'examiner?
Amber va s'occuper de toi maintenant. Suivons-la dans la salle d'examen. Amber va d'abord regarder tes yeux. Tu t'es tapé le nez très fort. Amber va te passer de la pommade. Reste immobile pendant qu'Amber prend soin de tes blessures et te met des pansements. On dirait que tu t'es tapé la tête contre ce poteau téléphonique. Tu as une grosse bosse. Une poche de glace devrait réduire le gonflement. Peux-tu te mettre sur le côté? Amber veut voir si tes éraflures sont graves. Oh, ça doit faire très mal. Ça va peut-être être un peu douloureux, mais ça va désinfecter tes blessures pour qu'elles puissent guérir. Et voilà. Tu peux maintenant rentrer chez toi. Amber te reverra dans quelques jours. N'oublie pas de prendre un bonbon en partant. Et la prochaine fois que tu voles un jour ensoleillé, n'oublie pas tes lunettes de soleil. Encore une consultation réussie, Amber. Hector va pouvoir voler à nouveau en un rien de temps. À bientôt tout le monde. Bonjour les amis. Vous avez beaucoup de travail aujourd'hui, non? Vous devez combler ce trou dans le sol. Eh bien, vous devriez continuer. Où vas-tu mettre ces briques, Charlie? Dans le trou? Ok, mais faites attention les amis, ne vous rentrez pas dedans. Oh non! Vous vous êtes fait mal. Tu vas bien, Charlie. Et toi? Qu'y a-t-il? Ouh là là, vous vous êtes bien cogné. Ne vous inquiétez pas, allons à l'hôpital. Amber va arranger ça. Bonjour Amber. Charlie et Christopher se sont rentrés dedans au chantier et Christopher a un très gros bleu. Tu peux nous aider? Le voilà. Allez, suis Amber jusque dans la salle d'examen. Pas toi, Charlie. Attends ici. Ton ami sera de retour dans peu de temps.
D'abord, Amber doit prendre ta température. Ne t'inquiète pas, Christopher, ça ne va pas te faire mal. Bébé Amber, tu pourrais aller chercher le thermomètre. Merci. Maintenant, ouvre la bouche. Pas toi, petit malin. Amber doit prendre la température de Christopher, pas la tienne. Alors, Amber? La température de Christopher est parfaite? Très bien. Occupons-nous de ce bleu maintenant. Qu'est-ce que c'est? De la pommade contre la douleur? Et maintenant? On doit enrouler un pansement autour du mélangeur de Christopher? D'accord. Bébé Amber, tu peux nous aider? Maintenant, Christopher, si tu fais tourner ton mélangeur, le pansement devrait s'enrouler autour. Excellent travail, les amis! N'oublie pas de prendre un bonbon en sortant, Christopher. Voilà Charlie, il t'attendait. Au revoir les amis, à bientôt vous deux. Bonjour bébé Frank, c'est bien d'avoir attendu patiemment ton tour sur le toboggan. C'est à toi maintenant. Tu as perdu une dent? Ne t'inquiète pas, les dents de lait doivent tomber un jour ou l'autre. Et si on allait voir Amber à l'hôpital? Elle pourrait te donner quelque chose pour que tu te sentes mieux. Bonjour Amber. Bonjour bébé Amber. Frank a perdu une dent. Pouvez-vous l'aider? Amber va regarder à l'intérieur de ta bouche maintenant. Tu veux bien? Ouvre ta bouche et dis « Ah ». Et oui, Amber, l'une de ses dents est tombée. Mais ce n'était qu'une dent de lait. Et oui, les dents de lait doivent tomber un jour ou l'autre. Quand on grandit, des dents plus grandes viennent les remplacer. Et maintenant, Amber... Bébé Amber, tu pourrais aller chercher le jet d'eau qui est sur le mur. Waouh! Fais attention avec le jet. Il sert à nettoyer l'intérieur de la bouche. Frank, Amber va te nettoyer la bouche avec le jet d'eau.
Elle va enlever la nourriture et la saleté qui peuvent être entre tes dents. Bébé Amber, tu pourrais aller chercher l'antiseptique qui est dans le tiroir. Fais attention cette fois-ci. Cela va te protéger des infections et soulager la douleur. Autre chose, Amber? Waouh! Une nouvelle brosse à dents. N'oublie pas de te brosser les dents 2 fois par jour, Frank. Merci, Amber. Merci, bébé Amber. Bonjour, Frank. Tu es de nouveau au parc? Waouh! Tu as une dent d'adulte maintenant. C'est super. Au revoir, Frank. Au revoir, tout le monde. Bonjour, Matt. Ça doit être difficile de veiller à ce que toutes ces voitures conduisent correctement. Tiens, voilà Edgar, la tractopelle. Ça, c'est vraiment gentil de ta part. Matt, Edgar se demande s'il doit te remplacer un moment pour que tu puisses te reposer. Ça, c'est une bonne question. Tu sais comment diriger la circulation, Edgar? Waouh, Edgar, c'est l'occasion de prouver que tu peux y arriver. Wow, allez doucement, les amis. Oh non! Tu vas bien, Pickle? Oh. Ouf, quel soulagement. Ça aurait pu être pire. Oh non! Edgar, tout va bien pour toi? Alors tu ferais mieux d'aller voir Amber à l'hôpital. Elle pourra t'aider. Bonjour Amber. Bonjour bébé Amber. On dirait que vous avez un nouveau patient. Edgar la tractopelle a eu un accident en dirigeant la circulation et il a besoin de votre aide. Bien. Il faut d'abord essayer de guérir ce mal de tête. Tiens, ouvre la bouche, Edgar. Voilà. Tu te sentiras mieux dans un instant. Qu'est-ce qu'on peut faire de plus pour toi? C'est vrai. Pickle a heurté ton godet quand elle a perdu le contrôle. Amber, tu as une solution? Et voilà. Évite d'utiliser ton godet pendant quelques jours et tu te sentiras beaucoup mieux. Oh, je n'avais pas vu. Tu as une vilaine éraflure. Mais je suis sûr qu'Amber peut s'en occuper.
Amber va nettoyer ta blessure et mettre un pansement par-dessus. Ne t'inquiète pas, ça ne va pas te faire mal. C'est froid? Mais ça ne te fait pas mal, si? Très bien. Et voilà, tu te sens mieux, Edgar? Qu'est-ce qu'il y a, bébé Amber? Tu as quelque chose à donner à Edgar? Excellent. Edgar, voilà un cadeau de bébé Amber. C'est pour protéger ta tête contre les chutes d'objets. Ça te va bien? Je crois qu'il est temps de retourner voir Matt pour lui dire que tu vas bien. Merci beaucoup, Amber et bébé Amber. Edgar va pouvoir bientôt reprendre son travail habituel. Au revoir tout le monde. À bientôt.